Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 17, mweinĩ wa mbee, mwakanĩ wa 2025. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Tũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Eka twambe kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Andũ elĩ kũtiwa nĩ thayũ na angĩ makwata maũmĩsye ĩtina wa mbanga ya lelũ ĩla yakĩtĩka kĩsionĩ kya Kaseve lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Kitui. Minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua kũweta nde na ũekeo wa kwĩtya ĩtina wa kwasya Kalonzo Musyoka anewe ndaĩa. Maminista atatũ evo Mutahi Kagwe, William Kabogo na Lee Kinyanjui kwĩthwa kĩthitũ kya wĩa kwĩ ũmũnthĩ. Na ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kwambĩĩsya walany'o wa kũnenga aamũika ũtũĩka. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ti ũmanyĩthye, nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua nĩwaweta kana nde na ũekeo wa kwĩtya mũndũ o na wĩva kumanwa na mũũngamo wake wa kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwaĩle kũnengwa ndaĩa o na ethĩwa mĩũngamo yake ya kĩũteti yĩilyĩ ata. Mutua aineena nyũmbanĩ ya kũmbanĩa ya Bomas ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano na mũika kuma Ũkamba ĩũlũ wa mwĩana wa ũũmwe, viasala, ivalũa vamwe na ũthũkũmi nĩwaumanĩa vanene amwe ma ateti kuma Ũkamba ala maendee kũtũla mũtĩ mbũmbano syake sya oyu mĩtũkĩ aiweta syĩ na ũunĩko kwa mbaĩ ya Mũkamba na nĩsyĩkũendeea. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Kwakya tene tene, CS Mutua avikie ĩsangĩonĩ ya Bomas, kĩvolonĩ kĩnene kya kũũngamĩa kĩkalo kĩ mwanya kya mũika kuma kaũntĩnĩ itatũ sya Ũkamba, kũany'a ĩũlũ wa katĩ wa syĩndũ mbingĩ, ũtongoi wa ũnĩ, mwĩana wa mũika, kĩ-ũkwati, myanya ya mawĩa, vamwe na ũthũkũmi. That is why as we wait for the economy to grow, we are also thinking tũtonya kũmanthĩa wĩa va. Nĩyo tũnambĩĩe wĩa wa job mobility. Wĩthe kwĩ mawĩa nza. The rest of the world is lacking labor, but we have labor. Na wasisya Kenyans vaa, ta Akamba me vaa, we are young, we are strong, we are healthy, we are hardworking, si ndio? We are well educated, we speak well, and generally very good looking people. That is why ũkwĩwa mũndũ atũkwasya ĩ, tũmanthe mawĩa ma kũthi kyaũ? Mũingo. Nĩ kĩkalonĩ kĩĩ vala wataa amũika maike kũnyenya mũtuo wa kũvũthya atongoi, aitetea mũno mũũngamo wake wa kũendeea kũthingĩlĩĩla mũtongoi wa kyama kya Wiper Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwaĩle kũnengwa ndaĩa syonthe. Tũnengane ndaĩa. Nĩ neenea mũndũ, embwa ndũkwenda maũndũ make mũtavye kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ, atĩ ũndũ kamume. Ndikwenda kwĩwa mũndũ ayuma Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo Musyoka atw'ĩke vice president, atw'ĩkĩte waziri, e vau ena myaka mingĩ, nĩ mũsee, ũsyaĩtwe ena family. Don't be personal. Mwĩe Kalonzo wa Musyoka, I agree with this and this, but I disagree with this and this and this. Ndenda kwĩtha maũndũ make monthe mathũku. Tio we, Alfred Mutua mwĩe, Mutua, I agree with this and this, but I disagree with this and this. But don't be personal. Nĩ kana nakomana naku nĩkwĩe, nĩneewie point yaku, but eka ngũkosoe, ekana nĩno. But don't be personal. Don't try to undermine. Give respect. Mutua nũlũmĩlĩlya ndethingithĩka kũũngamya mbũmbano ii, na mũno mũno ĩtina wa ateti aingĩ ma Ũkamba kũvũthĩĩsya na kũlea kũvika ũmbanonĩ wa kyumwa kĩvĩtu wa ateti na asomi kuma Ũkamba mũkaawanĩ ũmwe kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ala mekwasya maikũka ũmbanonĩ nĩmakũlye, ĩ, ũmbano wenyu wĩ va tũke w'o? Nũndũ ve andũ mailyĩ nthĩ mekwasya, ĩ, Mutua evanga ũmbano nĩkĩ? Namo maiũvanga ũmbano. Meenda tũthelele va? Na ta atongoi, twenda kũmanya kana ĩ, mbaĩ ya Mũkamba nĩtũsyaĩtye ta atongoi, tũmatwae Kanaan, tũmonie ũndũ maisha moo maũthi, Na anake ma mũika na eĩtu ma mũika nĩenda ũmwĩa kana nyie ta Alfred Nganga Mutua, I care about you. That is why I'm meeting your leaders. Na ngeta ũmbano wa onthe, tũkomane monthe, tũneenee syĩndũ ithi. Nĩ leaders ithi syũka syĩndavye mathĩna moo, mathĩna moo, nĩ kana nĩshughulikie ta nĩ silikalĩnĩ. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, ateti kauta ala meĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, evo mũyumbe wa Machakos Town, Caleb Mule, Mwengi Mutuso wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, vamwe na athũkũmi anene silikalĩnĩ, evo Fred Muteti, ũla nĩ mwene kĩvĩla mũvĩanĩ wa Special Economic Zones, nĩmakathĩĩa ũthũkũmi wa Mutua nthĩnĩ wa kũkwatany'a na kũthuĩa mbaĩ ya Mũkamba. Tujichunge sisi wenyewe. Sisi ni youth. Let's take care of ourselves. Si anakuwanga na mipango mizuri? Na wewe ndio tunaangalia kama Wakamba, kwa sababu uko hapo and you are the most senior Kamba politician in government. Kwa hivyo sasa wewe, vile unasema tutafanya. Tuheshimiane sisi wote. We respect the leaders who are elected through different political parties, but we also remove hiyo kasumba ya kusema ati if you come from Central, you must be in a particular political party. If you come from Rift Valley, you must be in a particular political party. If you come from, and we are the people to finish hiyo kasumba. Sijui kama naongea vibaya. Because ikiwa ni hiyo kasumba, hizi vyama ziko na wenyewe. Niongee nisiongee? Ikiwa ni hiyo kasumba ya kusema ati kama unatoka Ukambani, you must belong to a particular political party. Wewe wenye hiyo chama mnajuana? Sijui kama tunaelewana. Si mnajua hizi chama ziko na wenyewe? So when will you ever get a certificate? Vilingi wa maũvoo kuma vaa ĩsangĩonĩ ya mbũmbanĩo ya Bomas of Kenya nĩ mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na maũvoo ma kyeva nĩ kana andũ elĩ nĩmatiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na angĩ makwata maũmĩsye ĩtina wa mbanga nthũku ya lelũ, vala ngalĩ ĩla yĩmakuĩte mũthemba wa Probox yakongana kyongo kwa kyongo na matatũ iikuaa akue 14 kĩsionĩ kya Kaseve lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Kitui. Kwĩanana na komanda wa maovisa ma volisi kaũndĩnĩ ya Masakũ, Patrick Lobolia, nĩ kana Probox ĩsu yumĩte ngalĩko ya Masakũ, nayo matatũ yumĩte ngalĩkonĩ ya Kitui yĩendete Masakũ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mwendonĩ wa saa 9 sya mũthenya vaa kwananĩ sya Kaseve, lelũnĩ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Kitui. Vaa ĩtu ya kyeva nĩyanina ĩtina wa ngalĩ ilĩ, ila nĩ Probox na ngalĩ mũthemba wa matatũ, iikuaa akua 14 syakongana kyongo kwa kyongo, vala matatũ ĩsu yumĩte ũkalĩko wa Kitui, nayo Probox yumĩte ũkalĩko wa mũsyĩ wa Masakũ. Kwĩanana na komanda wa maovisa ma volisi kaũntĩnĩ ya Masakũ, Patrick Lobolia, nĩ kana mbanga ĩno yakĩtĩka ĩtina wa ngalĩ isu ilĩ kũvĩngĩĩsana, vala mateleva masyo meũweta meitwaĩte na mwendo wĩ ĩũlũ, na syakimana kyongo kwa kyongo, na kũtuma ndeleva wa ngalĩ ĩno mũthemba wa Probox na mũkũa wake ũla ailyĩ kĩvĩlanĩ kya mbee maitiwa nĩ thayũ vau kwa vau, namo akua angĩ ala me ngalĩnĩ ĩsu ya matatũ maikwata maũmĩsye ma kũtinangwa na kũtũlĩkanga. This is Kaseve area. It involved two vehicles, a matatu, a 14-seater matatu, and a Probox. The driver of the Probox swerved and it hit the Nissan matatu. And after the accident, the passengers, 14 of them were taken to the hospital with slight injuries. And unfortunately, the driver of the Probox and one passenger died on the spot. Yu kumana na mbanga ĩno, komanda wa maovisa ma volisi Patrick Lobolia nĩwaumya ũkany'o kwĩ mateleva methĩwe maitwaa ngalĩ syoo kwa mwendo ũla wĩanĩĩe na kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ kũsiĩĩa mbanga ta ithi. My caution to the drivers is that let us keep your lane when you are driving. And people should not drink, take alcohol. Don't take alcohol when you are driving. That's because just in the afternoon, how comes that an accident happens? And there were only two vehicles on the road. So I can tell the drivers to keep lane and follow the traffic rules while driving. Ũũ nĩ ũmwe wa ngũsĩ sya itho ũla ũkũsĩĩa mbanga ĩno konanĩ ii sya Kaseve. Nĩ vaa lelũnĩ wa kũela na Kaseve, na nĩvethĩwa mbanga ya Probox na Nissan, na Nissan nĩyetha ĩnaũmĩsya mũndũ ũmwe atemetwe ũthyũ mũndũ mũũme, na ndeleva nĩwethwa atũtia vau kwa vau, na kĩveti kĩmwe nakyo kyatũtia vau kwa vau. Kwa Nissaninĩ yĩ na andũ ala me akuwa, na me akuwa me aũme na aka, na nĩmethwa kwa kũũmĩa kwa maaũ na kũtinangwa maũthyũ moo, na nĩmetha maikuwa na kũtwawa nthĩnĩ wa sivitalĩnĩ wa Masakũ. Ngalĩ Nissan nĩyambatĩte na ĩendete na Masakũ, na Probox nĩyetheete, ĩendete na Kitui. Mĩĩ ya asu elĩ nĩyooswa nĩ maovisaa ma volisi na yatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5, vala ngalĩ isu syelĩ syakuswa na kũtwawa kĩsesenĩ kya volisi ũkunĩkĩli mbeange ũendee. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwananĩ sya Kaseve, lelũnĩ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Kitui. Na ĩndĩ twĩnengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwĩ ala matiwa nĩ endwa moo na kũmendea kũvoa kwa mĩtũkĩ ala makwata maũmĩsye. Tũisonga na mbee nĩ kana maminista atatũ eũ evo, Mutahi Kagwe wa ũĩmi, William Kabogo wa ICT na ũkwati wa mĩtandaonĩ, na Lee Kinyanjui wa ũtandĩthya nĩmaĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwĩ ũmũnthĩ ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge nene kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaelesya mũĩkĩĩo wake wa kana atatũ nĩmeũvikĩĩa kũtetheesya silikalĩ yake kũmũthũkũma mwene nthĩ kwa kwĩthĩwa mena ũtũĩka wa kĩũteti na ũtongoi. I, William Kabogo Gitau. Mutahi Kagwe, William Kabogo, na Lee Kinyanjui nĩmaĩthw'a kĩthitũ ũmũnthĩ kũtw'ĩka maminista mĩvĩanĩ ya ũĩmi, ICT na ũtandĩthya kĩatĩanĩsyo kyathĩ kĩla kyatwaĩw'a mũsyĩnĩ wa Ilovi. I, Mutahi Kagwe, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. That I will well be truly serve the people of the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity. That I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ũla wakũsĩĩa kyathĩ kĩĩ, nĩwoonany'a mũĩkĩĩo kana maminista aa mena ũtw'ĩka wa kwĩana, kũendeesya na kwaĩlya ũthũkũmi mĩvĩanĩ ĩla manewa. With their strong mix of leadership skills and extensive experience in political, legislative, and executive capabilities, these cabinet secretaries are very well equipped to mobilize the machinery of government, drive them to deliver services to the people of Kenya while steering inclusive development and economic growth that leaves no one behind. I wish to remind all of us that 2 years and 4 months ago, we secured our governing mandate based on an ambitious plan to propel our nation towards a prosperous future. The bottom-up economic transformation agenda is now well underway, with intensive and extensive work being carried out across the country in all priority value chains and cross-cutting enablers that constitute its strategic pillars. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwakũlya maminista aa kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku na kũnenga ndaĩa kĩthitũ kĩla maya ũmũnthĩ, vamwe na kũatĩĩa mĩao ya nthĩ ya Kenya. I expect you to serve the people of Kenya with dedication, professionalism, fairness, and understanding. While we must be firm and effective in our actions, we should also approach our engagements with compassion and patience, particularly when communicating with the public. We must also do more to minimize misunderstandings and enlist all citizens in the collective task of national transformation. With limited fiscal space and ongoing austerity measures, many are being asked to make do with less than expected. It is important that we consistently clarify the state of affairs and articulate our vision, embracing short-term austerity for long-term prosperity, while prioritizing investment in the multipliers of opportunity and abandoning expenditure on consumption. Ndi ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Josephine Koki. Nĩ mũvea Josephine Koki. Tũisonga na mbee nĩ kana mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwathuthya mũika wa Gen Z ũendee kũkitĩa aki syaw'o aiweta ĩtambya yoo ta yĩendeeie na kũete mawalyũku ũtetinĩ wa nthĩ ya Kenya. Aineena mathikonĩ ma wasa kana cousin wake mũtũtia Kibathi Muigai, Kenyatta nĩwaweta mũika ũũ wa Gen Z ta w'o ũnĩ wa Kenya kĩũteti na kana nĩmaĩlĩte kũkitĩa kũnewa kĩla kyoo silikalĩnĩ. Na ĩngĩ amakũlya maiketĩkĩle andũ amwe moye malĩ ya mwene nthĩ ĩla mamanthĩte kwa yutĩa. Shida ya watu siku hizi, everybody ana, sijui mumeogopeshwa, sijui, even you Gina, ninaona, rudi uingie hii, ma Gen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights, bwana. Sio kukakaa hapo, wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu. Kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame, mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki, ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard-earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi, teteeni haki, yeah, sio kukaa kaa tu munaogopa, munaogopa. Yeah, kuogopa sasa ni sisi, sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Muendelee namna hiyo. Syĩko sya kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ kwa syana sub-kauntinĩ ya Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, syĩthĩĩtwe syĩ ĩũlũ kwa kĩlungu kya mwaka ũmwe mũthelu, vala ovisi wa syana Yatta waandĩkĩthĩtye syĩko 63 mwakanĩ mũthelu, vala itano katĩ wasyo nĩ sya syana sya tũvĩsĩ. Maũvoo aa maumbũlwa nĩ ovisaa wa syana Yatta, Duncan Muchai, ũla waweta kana kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa ĩana kya syĩko ithi syĩthĩĩtwe itwaĩĩw'a nĩ andũ ma mũsyĩ kana atũi, mbingĩ syasyo iteũkũnĩwa livoti. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. Kwĩanana na livoti ya ovisi wa syana Yatta nĩ kana nĩkwĩthĩĩtwe na wongeleku wa syĩko sya syana kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ. Mwakanĩ mũthelu, ovisi ũyũ ũnavikisye makoani 63 kotinĩ ma syĩko ithi, na vala kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa ĩana kya syĩko ithi syĩthĩĩtwe iitwaĩw'a nĩ andũ ma mũsyĩ o vamwe na atũi. Kusema kweli iko juu. Kesi ambazo zinaripotiwa hapa ni nyingi za kuhusu watoto. Kama saa hii nikifuatilia kotini, tuko na last year 2024 kulikuwa na kesi za watoto za defilement 63, ambayo ni namba kubwa sana katika hii sub county, na nahimiza wazazi na watu kwa kijiji huko, sio kesi zote ambazo zinatufikia, unaweza pata hiyo namba iko juu kuliko hata hiyo imefika kotini. Maũndũ ala mothootheete wongeleku wa syĩko ithi nĩ vamwe na asyai kũea syana ũndũ vataĩlĩte me vaasa nasyo, kana kũitiĩa andũ ma mũsyĩ. Ũkwati mũnini mĩsyĩnĩ, amwe mayĩũtw'ĩkĩthya viasala, o vamwe na ũkya mwingĩ ndũanĩ. Kama saa hii economy iko mbaya, na najua kila mtu ako katika harakati ya kutafuta pesa, na katika hiyo harakati unapata wazazi wanasahau majukumu yao ya kulinda watoto wao. Utapata mzazi anaamka asubuhi, anaenda kazini, akirudi ni jioni, hajui mtoto amefanya nini ama alikuwa akifanya nini. Na due to those, unapata most of them indulge in social activities due to peer pressure. Na usipoangalia mtoto wako, hujui nini anafanya the whole day. Unakuja kushtukia mtoto ni mwezi wa 7 ako na mimba, na huku unajua. Pia kuna the poverty level in Yatta inachangia pia hizo cases za child abuse, more so defilement and sodomy. Ndio hali ni mbaya, anahimiza wazazi, hata kama hali ni mbaya, usitumie watoto kuexpose kutafuta pesa, because in those, unapata kuna mtu anasema mtoto aolewe ndio apate kitu kidogo alishe watoto, ama nipatie msichana wangu ukae na yeye kidogo, unipatie kitu. Ũndũ ũyũ nũtumĩte kwĩtha na ũtalo mũnene wa asyai ma ũkũũ mũnini isionĩ sya ndũanĩ, na vala ona twana twa tũvĩsĩ tũte tũtiĩle na ĩtina nĩ mũisyo ũyũ. Duncan eweta kũkitana na kaũ ũyũ nĩkwĩthĩĩtwe ne kĩvalũa kwoo, kwa kwĩtha syĩko mbingĩ sya ithi syĩthĩĩtwe iteũvikw'a isesenĩ sya kũthĩnĩkĩa maũndũ aya, o vamwe na asyai aingĩ kwenda makoani aya mathĩnĩkĩawe isionĩ sya ndũanĩ mate kũvikw'a mĩvĩanĩ ya mĩao. Kuna hao watu wanafanya kesi huko kotini, huko kijiji, wanafanya what we call kangaroo courts, na ni mbaya kwa mtoto because at the end of it mtoto ndio anakuja kuumia physically and psychologically, kwa sababu ile wakati umefanya kesi huko kijiji ukamaliza, ukasema ati mtoto aolewe, ama hiyo kesi mtupilie mbali, pia mtoto mwenyewe psychologically inakuja kumaffect, kwa sababu hajui kitendo alichofanyikiwa ni mbaya kwake. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ asu nĩ maũvoo mate ma kwendeesya kuma Yatta kwona syana iinyamaw'a, na ĩndĩ kĩkwatĩkana matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao nĩmeũvikĩĩa kwoswa. Twamba kũthi ũthi mwonĩ mũkuvĩ, tũsyokethĩte na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsũvĩa. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naeka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Makundi ma mawakili, kituo cha sheria na mbunge ya mwene nthĩ Kitui nĩmendaa ene nthĩ kũnengwa maũvundĩsyo ĩũlũ wa ũndũ wa kũatĩĩa nzĩa sya aki ĩla meyĩthĩĩla katĩkatĩ wa makoani, namo makivu na maovisa ma volisi mayendeka kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetheesya ene nthĩ ala malika makoaninĩ. Makundi aa nĩmawetaa aingĩ ma ene nthĩ methĩĩtwe mateũkwata aki kumanwa na kwĩthĩwa matesĩ aki syoo na mĩtalatala ya kũatĩĩa aki, kĩndũ kĩla maweta takyo ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe mayĩsĩla na kũlea kũkwata aki ĩla makosewa. Maiweta nĩmekwambĩĩsya mbũmbano na ene nthĩ kũmavundĩsya ĩũlũ wa aki na ũndũ matonya kũatĩĩa aki syoo. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Makundi ma kũtetheesya ene nthĩ Kitui kũkwata aki syoo ĩla mayĩthĩĩla katĩkatĩ wa makoani nĩmaweta kana aingĩ ma ene nthĩ Kitui na ala mavika maovisinĩ kwoo mayenda kũtetheesya kũkwata aki syoo mayĩsĩ mĩtalatala ĩla maĩle kũatĩĩa, na amwe kũlea kũkwata aki kumana na kwĩthĩwa ũkũsĩ wanangiwe ĩvindanĩ ya mũisyo. Ĩvinda ĩmwe nĩ mũndũ nũkũka na ũkĩthĩa ĩ mĩao ndamĩsĩ ũndũ ũtonya kwĩthwa akĩka. Na avika vu yu, nĩw'o twosaa mwanya wa kũmũtetheesya. Ndengĩ nĩtwĩw'aa mũndũ nĩwĩthĩiwe aũmĩiw'e kũndũ, no twosaa mwanya tũkĩ kwa polisi na twĩthi tũtetheanĩsye mũndũ ũsu nĩ kenda akwate haki yake. Maovisa nĩmenda makivũ vamwe na maovisa ma volisi kũtetheesya ene nthĩ ĩla maketĩkĩwa nĩ mũisyo ta kũmatetheesya ũndũ wa kwambĩlĩlya kũmantha haki mate kũmalekeleelya. Twenda ũvundĩsya mwananchi amanye wathi kwa chief, ĩsu no ovisi wa serikali waĩle kũtũmĩkĩwa mana. Ndũketye 2000 waandĩkĩwe valũa, kana waandĩkĩwe, wĩthi ũkĩenda succession kana kũsitaka kĩkw'ũ, chief akwĩa ũtanengete 5000, ndimwandĩkĩa valũa ĩno. Kwoou, nenda ũtavya mwananchi services kana ũthũkũmi w'onthe wathi ovisi wa serikali wĩthĩaa wĩ wa mana, ndũkaĩve kĩndũ. Na twenda ũvundĩsya mwananchi amanye haki syake kĩla kũndũ kw'onthe maovisinĩ ma serikali, o na kũu villages, kũu ndũanĩ. Ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe matesĩ ũndũ wa kwia documents syĩ mwanya ila ikuĩte ũkũsĩ wa mavĩtyo ala makoseiwe, ĩndĩ maivikĩa na kũtia documents isu maovisa ma volisi kana kwia naĩ na kwasya ũkũsĩ vala maleaa kũkwata haki. Na twaatĩĩa twĩmanya, twĩona kana nĩ kũkosa. Andũ asu maleete kũkwata nũndũ wa kũkosa mũndũ ũtonya ũmaelesya nesa ũndũ kwaĩle kwĩkwa kũya nthĩ. Na nĩvoya ũkethĩwa vatonyekana, ta ĩla machifu me na mabarasa moo, naitũ nĩtũusĩshw'a nĩ kenda tũthi ku nthĩ tĩamatetheesye, na nĩ kenda wĩthĩe mwene nthĩ nĩwaelewa ũndũ case yooka, kana vata wooka wa kũi kwa polisi, wa kũi kotinĩ, na kũi kwa syana, atonya kwĩka ata. Ovisi wa kũtetea haki sya mwene nthĩ Kitui wĩtetheanĩsya na makundi aa kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata haki, vala waweta kana syĩko sya ũvenani wa itheka na kũnyamaw'a kwa aka nĩ amwe katĩ wa maũndũ ala mevũĩlĩte ene nthĩ aingĩ vaa kauntinĩ ya Kitui. Katika kaunti ya Kitui, mwene nthĩ nũkũteseka mũno vyũ, nĩkwĩsa kwĩthĩa ndĩsĩ rights syake. Kwoou taithya wasya wa mwene nthĩ twĩshirikiana na kituo cha sheria, ICJ, kituo cha mawakili monthe, nĩtũkwĩthĩa twĩkala nthĩ. Wĩsĩ kwĩthĩa nĩmatũsomesya tũfries tũla tũkwĩthĩa twĩtembea natw'o kũũya. Tũbasĩte katika constitution yitũ ya Kenya. Wĩsĩ kwĩthĩa rights sya mwene nthĩ nĩtũ exercise activities ila tũthi katika valasa sitũ. Wĩsĩ kwĩthĩa ĩla wakosewa, ndwaĩle kũkilya, ndwaĩle kũshout. Na wa shout, ithyĩ twĩvo twoselele mathĩna maku. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwĩ ũmũnthĩ nĩwambĩĩsye walany'o wa kũkĩlya amũika kwa ĩsyĩtwa Machakos Youth Service, ũla wĩ na kĩeleelo kya kũmanenga ũtũĩka na ũmanyi wa kũthĩnĩkĩa maũndũ me kĩvathũkany'o ala meũmekũmbĩla ĩvindanĩ yĩĩ. Ĩseso yĩĩ yambĩĩa na amũika 1000 na meĩthĩwa maivundĩw'a kĩsesenĩ kya ũĩmi kya ATC Masakũ, na vala silikalĩ ya Masakũ ĩminĩte kwaka kũndũ kwa kwĩkala amũika, na vala mamina maũvundĩsyo makanengwa ilovia sya kwambĩĩsya viasala. Caleb Kyalo nũkũelesya. Amũika 1000 kuma wodi syonthe sya kaunti ya Masakũ nĩmo meambĩĩsya mũvango ũũ wa ũkwata mbau amũika, na ũla wavingũwa kwĩ ũmũnthĩ ũũ nĩ ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Mũvango ũũ, na ũla wĩsĩkanĩe ta Machakos Youth Service, ũvanĩĩe kũnenga amũika maũvundĩsyo ma ũtw'ĩka ũla ũmaĩlĩlya mathayũ moo ĩvindanĩ yĩĩ. Machakos Youth Service seeks to empower 1,000 youth in this initial phase, drawn from the 40 wards across Machakos County. We shall have two cohorts of 1,000 youth in every financial year. Ngavana Wavinya easya kana amũika ti ma kũnengwa kĩla aingĩ makĩvatisĩte ta kĩtwethya kĩla ĩvinda ya ũsakũani, na ĩngĩ amũika ti ma ũtũmĩwa kũlua nduuthĩ, ĩndĩ ĩno nĩ nzĩa ya ũmamanthĩa amũika aa ũnĩ mũseo kwĩsĩla kũmanenga maũvundĩsyo aa me mwanya. Youth empowerment is not giving our children handouts in every election cycle. Youth empowerment is not about mobilizing our children to cause chaos every now and then. Youth empowerment is equipping our children with skills and knowledge that will propel them to career path platforms that will enable them to succeed in life. Mũnini wa ngavana wa kaunti ĩsu ya Masakũ, Francis Mwangangi, akĩenda ene ianda kũka vamwe na kũkwatĩanĩa na kaunti ĩno kwaĩlangya na kwamangya mĩvango ta ĩno ĩla ĩnĩũkwata mbau amũika. For development partners like KCB na other institutions. If Governor Wavinya had resources, hata leo tungekuwa tunasherehekea kuanzishwa huu mradi ukiwa na even 10, 20,000 youths from this county. Ingefaa, na ni maombi yangu ya kwamba wale washikadau wengine, wale mashirika, even companies, even international development partners, please come and aid Governor Wavinya Ndeti in realizing more training for our youths. Aa nĩ amwe ma amũika ala maunĩkĩte na mũvango ũũ. Through this program, Machakos Youth Service and Governor Cup, vijana tunacheza ball, wasichana hatutaki, wasichana hatutaki, yeah, wasichana hatutaki ball. Our mom, Wavinya Ndeti. It's very nice for this program. It's beneficial to us, especially to the girls and also to the boys. We are going to be the girls of substance in the society. We are going to be all-round girls and we are going to do our best. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Makundi mbee wa 37 ma amwaitũ a mũika na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya sub-kauntinĩ ya Mvita, kaunti ya Mombasa, nĩmatethekaa na silingi milioni 4.6 sya kwĩyũkĩlya kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o. Aineena kavindanĩ kala weethĩwa ayumya cheki sya ilovia ii, mũyumbe wa Mvita, Mohamed Saud Mashele, nĩwaweta kana ilovia ii ivanĩĩte kũũkĩlya makundi aa kĩ-ũkwati na kũĩkĩĩthya kana nĩmeyĩendeesya kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o, vala ĩngĩ wakũlya makundi aa kũĩkĩĩthya kana nĩmaĩva ilovia ii kavindanĩ kala kaĩlĩte, vamwe na kũĩkĩĩthya kana nĩsyatũmĩka kwĩanĩsya mĩvango yoo. Angelina Muse na maũvoo aa. Vikundi 37. Vikundi 30 ni first timer. Vikundi saba wanafanyiwa refinancing, ambao wengine wanachukua 200, wengine wanachukua 300 leo. Hii pesa mkiipata, nitawaomba msiipige mapande, kila mmoja akashika njia. Twataka kila mwaka tuwe hapa, twapeana checks kwa vikundi. Wewe uliokuwa umepewa 100, uchukue 200. Yule mwenzako ambaye hakupata, apate ile 100. Nashukuru kwa sababu ya Uwezo Fund ilipoanza, sisi kama wazazi wa watoto walemavu tuliona Uwezo Fund na inatufaa kwa sababu ya changamoto ya watoto wetu, hatutaweza kwenda mabanki kukopa pesa. Hii pesa ya Uwezo Fund inatupatia neema ya miezi 6, tunaweza kuifanyisha kazi na tukaweza kulipa bila changamoto nyingi. Hakuna siku itapita hata miezi 2 bila yeye kutuita katika mkutano wa hadhara namna hii na akatuonyesha kuwa nafanya jambo hili, nafanya jambo hili. Sasa mimi nashangaa mtu akizungumza akisema ati kuwa Machele sijui ni bubu, hasemi. Machele sijui hatujamsikia. Kuna mtu ambaye yuwatenda na kila mtu yuwakiona anacho. Atakapotokea la lazima kuzungumzwa, atalizungumza. Kwa nini sasa azungumze kama chiriku? Lakini Kũngĩ nĩ kana nzama ya magavana nĩyaweta kana nĩkũthi kotinĩ kũleana na mũamũlo wa mũũngamĩi wa maũndũ ma budget silikalĩnĩ nene ũla ũũngamisye ũnyaĩĩkya wa bursary ila syĩthĩĩtwe inenganwe nĩ silikalĩ sya kaunti. Aiweta kana ũsu nĩ wĩa wa silikalĩ nene. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Mũthambi, ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, Mũthomi Njuki, nĩwavũthĩĩsye ĩtambya yĩĩ ya Margaret Nyakang'o, vala waweta kana nĩmetĩkĩlanile ta magavana mathakye ĩkoani kotinĩ. Tharaka Nithi. County Assembly ilipitisha sheria pia ya kupeana bursary. Wakasema pia hata ingawa masomo kuanzia standard 1 kwenda mpaka university ya national government, ambayo national government imesema wajumbe wapeane bursary. Bursary haikuwangi ya shule. Bursary ni ya mwanafunzi binafsi. Kweli ama urongo? Na mwanafunzi huwa hazaliwi shule, hazaliwi kwa institution, anazaliwa kwa kijiji. Kijiji pale kwa chief, kwa assistant chief, kwa ward administrator. Na kwa hivyo, wakati county inasema tupeane bursary, Hatupeani bursary kwa shule, tunapea bursary kwa mwanafunzi ambaye atakuwa mmoja wetu ya development project katika kijiji. Kwa sababu controller wa budget kuanzia juzi amesema hakuna shilingi hata moja atapitisha pale kwa controller wa budget ili county wapeane bursary. Hiyo amefunga. Na tumesema kabla tujaenda kotini, kwa sababu haki yetu ni kuenda kotini. Na tutaenda kotini kusema hivi, kusema kwamba ile bursary tunapeana tukiwa county, hatupei mashule. So we are not performing the role of the national government. Wanasema tukilipia mwanafunzi fees ambaye ako Chogoria Girls, tunafanya kazi ya national government. Mimi sijapea shule ya Chogoria Boys pesa ya kujenga class. Sijawapatia pesa ya kupika. Sijawapatia pesa ya kufanya kitu kingine chochote. Lakini Gacheri, ile amezaliwa kijiji ya Mungu. Hiyo ni kazi yangu nikiwa governor, nipatie yeye pesa, aende shule, ahitimu, akuwe daktari. Kweli ama urongo?